kha kaham tai hamjakma yapharo. Tai 5 tarik borom gwnang governor je kok samano ang bono paiphlaiya hambai yapharna muchungo. Tamoni hwnkhe bini speech o kok bai chengma bagwi ang bono paiphlaiya hambai muchungo. Tai 5 tarikh o borom gwnang governor je kok narwkmani hai khe speech rwmani, abono birodhi rok je amendment tongmani, abono somorthon khaina ang kok sanai. Oro nukha bini speech o kwbangma point, 92 point. Oro nukha chwng je jaga sobse nangkukmani, chini somaj, chini student, tai sikla siklirok amchaio, kami amchaio jebhabe drugs chai tongmani, phekjana manwi chai tongmani, somaj dongso wng tongmani, jati dongso wng tongmani, kaham bahai khe mwthangjaknai, abo chwng nukjakya. Tai sana muchungo o drugs chamani phekjak manwino mwthakya hwnkhe, jati dongso wng thanai, tai somaj dongso wng thanai. Sorkar icha khai khe abono mwthak mano. Chwng chanai rokno simi arrest khaiwi chok khe wngya. Main abono bondo khainai hwnkhe jara abo twi business khainai. Main abono tei jara phalnai rokno chwng kaham khe romwi kora bebostha khai khe kintu abono mwthak mano. Abo chwng nukjakya. Abo koinai abono mwthakna bagwi kora bebostha nana bagwi. Ar tei kaisa nangkukmani, tabuk nukha, chwng oro nukha, chini borom gwnang governor ni speech o National Forensic Science University, aboni kok bo ullekh tongo. Oro nukha bini university samthani, tini amchaini elakani bororok belai khe uanajak, belai khe tungphalaijak wng tongo. Tamni khe abo Golaghati Bidhan Sabhani under o kalaio. Abo Anandanagar hai khe ba West Jalukbari se bisi. O jagao kwbangma agini simino kami khaijak, agini simino bohu bosor theke rajani amol simino kami kwcham. Abono bini nokthai yakarwi ma thangsinai o university samtani, tai bono bini income poribar cholna bagwi RPS theke je rubber bagan khaijakma rok, abono borok yakarwi mani hinwi bono notice rijak 11 jon, 11 family no. Da abo belai khe chaya kwlaio, o poribar rok biyang thanai, West Jalukbari ni je kami Harirai Para, o jagao development, tini university mungwi o borok rokno kutuli hwnkha khe abo kintu belai khe chaya kwlaio. Ang sana naio, o je jaga najakmani, abono bad khaiwi university khainani hwnkhe. O jaga no nakha khe lukurokni kok bai khnai naikha bongni khugo je jaga o university khainani phuru o jaga no puila najak tongmani. Tabuk kwtal khe o jaga no nawi tini bongno nokthai bongni rubber bagan no yakarwi university khaina bagwi mo yakarwi sao. Abono nai manglak ang tini. Borom gwnang speaker tini, ma tongmani ang borom gwnang Chief Minister mohodoy no ang sana muchungo o jaga no bad khaiwi je Harirai Para West Jalukbari bisini je kami no notice rijamani o jaga no naya tongyawi university khainani thangthai. Aboni pore chwng nukha West Jalukbari, East Jalukbari, Dugli block ni under o Kalidas bisi. Puila jephuru Dugli block wngo, aphuru lukurok, amchaini borokrok Dugli block no thana mungjaya borok, Jampuijala block o borok thana mungjakmani. Aphuru lukurok kwbangma dabi khaikha, phiyaba boni kok khnaliya. Boni kok khnaliya, tini nukha tabukni government RD department thanai 23 December 2022 ekta memorandum publish khaikha. Oro saklaikha kwbangma oro mention khaijak tongo block, ang Golaghati Bidhan Sabha kalaimani aboni under o kalaimani simi sanai Kalidas, West Jagrasi, East Jagrasi. Oro memorandum je karon আমি মাননীয় স্পিকার মাধ্যমে আমাদের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী মহোদয়কে দৃষ্টি আকর্ষণ করছি। এটা আমি দেখেছি মেমোরেন্ডাম এখানে পাবলিশ হয়েছে আমাদের 2023, 2022, 23 December, 23 December. Memorandum publish হয়েছে এখানে তিনটা VC village committee Dugri ব্লক থেকে জলজলা ব্লকে অন্তর্ভুক্ত করা হবে, কিন্তু এখনো কার্যকর হয়নি। আমার দাবি থাকবো, এটাকে তাড়াতাড়ি অন্তর্ভুক্ত করা হোক, কার্যকর করা হোক। Ang tai somoi naliya, just last ekta Jal Jeevan Mission, just 1 minute লাগবে না। আমি দেখেছি জল জীবন মিশন, এখানে জাস্ট এখানে আমি দেখেছি জল জীবন মিশনে 5.51 লাখ বাড়িতে পাইপলাইনের মাধ্যমে পানীয় জলের সংযোগ দিয়েছে বা শতাংশের নিরিখে 73.74 শতাংশ। এখানে আমি দেখেছি 2022 2nd October ত্রিপুরাকে প্রথম পুরস্কারও দেওয়া হয়েছে। কিন্তু খুশি হয় বা আনন্দিত হয় যে রাজ্য পুরস্কারটা পেলে, তার মধ্যে আমি দেখেছি এখানে প্রথম পুরস্কার, কিন্তু এখানে কিন্তু বাস্তবে মিল নেই, আমি বলতে পারি। জল জীবন মিশন আমি দেখেছি, আমি কয়েকটা গ্রামের কথা উদাহরণ দিয়ে বলবো। গোলাঘাটি বিধানসভা কেন্দ্রের পরপুর ভিসি, সুদের খাদুর পাড়াতে, বেগতলা ভিসি, শিরদাস পাড়া, হীরাপুর, গঞ্জা পাড়াতে পাইপ কানেকশন ব্যবস্থা করবো, কিন্তু পাইপে একটা জল চাই। আমি আবেদন রাখবো মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী মহোদয়কে সঠিক তদন্ত করে এটাকে সমাধান করা হোক। এই কথা বলে আমাদের বিরোধী পক্ষ থেকে যে অ্যামেন্ডমেন্ট এনেছেন, এটাকে সংশোধন করা হোক। এই কথা রেখে।